Inkomu Matsonga mi ri karhi mi vulavula na mina Sagwadi wa ka 85 ndzi ri xewani ndzi ri na ku tshemba leswaku mi dye Easter ya n'wina kahle n'wina a mi ri Moriya n'wina mi ri tikhomferensini n'wina mi ri kwihi hinkwako hinkwako la a mi ri kona na n'wina mi ri le a Phillip Peter Mokaba Stadium. Namuntlha hi ta va hi karhi hi vulavula hi yona Phillip Peter Mokaba Stadium hi karhi hi vuya ka feedback leswaku yi fambe njhani Phillip Peter Mokaba Stadium leyi a yi ri kona le a Limpopo hi karhi hi vulavula hi yona Phillip ya Benny Mayengani yona Phillip yi vile kona. Sweswi a va vurile ku yi ta va kona hi ti 20 ta April leswaku ri mugqivela lowu nga hundza yi vile kona leswi yi nga va kona hi kume leswaku yi ve kona yi ve kona leswi a yi ve kona hungu leri nga rhanga mahlweni ku a ku nga talangi hungu leri nga rhanga mahlweni ku a Phillip leyi a yi ri kona le a Peter Mokaba Stadium a ku nga talangi. Ku ve ku huma timhakanyana to hlaya ku ri i ncini leswi swin'wana swi nga sivela ku ri le a Peter Mokaba ku nga tali. Lexi ni nga xi twa xo sungula va vulavule hi mhaka ya ku ri ku ve na maphorisa lama nga pfalela mabazi lama ma heleketa vanhu le a Phillip Peter Mokaba. Va vula ku ri mabazi ya ka Xilumani coaches ya vuye ya pfariwa hi maphorisa. Ya delay-a vanhu ku va nga ha yi le a ni tivi ku nandzu wa kona ku ri yini van'wani va vule ku ri a ku ri timhaka ta permit van'wani va vula sweswi va nga vula swona van'wani va vula ku ri i maphorisa lamaya a va rhumele hi va ANC hi leswi va vulaka swona and then na president Benny Mayengani u vula sweswo swa ku ri maphorisa lamaya ya nga ya pfala le ya pfalela vanhu ku va nga yi a Phillip Peter Mokaba Stadium i maphorisa lama rhumele hi vanhu va ANC hi ku ri va vula leswi ve ri na le Peter Mokaba Stadium ti-gate ti pfariwile a ti-gate ti fanele ti pfuriwa hi 12 na nhlekani but ti ye ti ya pfuriwa namadyambu hi 10. Maphorisa lama ya nga ya pfala ti-gate le Peter Mokaba ve ri na vona va rhumele hi vanhu va ANC leswi ni nga swi twisa swona and then ni ta mi twisa record ya kona loko Benny Mayengani a ri karhi a vula ku ri somehow vanhu va ANC hi vona va nga ku sabotage-ni ka va nga sabotage event liya ya Phillip Peter Mokaba Stadium mo titwela hi n'wexe. Benny Mayengani potšišo ke e tee fela 20 April 2019 Peter Mokaba Stadium go diregileng? Yes, ke bona le call ya Minister Martin Thetha e ya tsena ka mo founung ya ka. Ntho e dietseng ko Peter Mokaba, it was a political plot since Benny Mayengani e le member ya EFF. We were told hore di-gate di bulwa ka 12, mara maphodisa a ba jikisa batho from ka 12 until half past 10, until ke tlo founela CIC Julius Malema. Le DP Floyd Shivambu va rhumela Jesse Buchan ku ri a tlo interfere, a founela meyara ya Polokwane. Why ba santse ba founele meyara ya Polokwane gore stadium se bule? Why o tshwanetse o tsene bo Jesse Buchan le bo Julius Malema le meyara ya Polokwane if this was not political? This was political because Benny ke member ya EFF, they're trying to dent my image. So nkabe batho ba ba ntloetse, ke faile on my own. So tanihileswi mi nga swi twa, alright, va vula leswaku somehow ANC na vanhu va yona va swi tiva ku ri why va pfalele vanhu, va pfale mabazi, va tlhela va pfala ti-gate le a stadium. I tlhela a kombisa Benny Mayengani ku ri i na fikile Mbalula wa yi tiva mhaka leyi, why a n'wi mokile ka Twitter. Ku na Twitter leyi nga vekela hi leyi nga Twitter hi loyi Fikile Mbalula. So va ri swi ri va swi tiva ku ri leswaku ve ri hi ndlela yin'wani a swi a va swi tiva va ANC ku ri event liya va lava ku yi onha kumbe njhani. So a ni tivi hi nga ri na na byona. Ku yisa mahlweni xin'wana ni nga xi twa, ni twa va van'wani va khumba timhaka ta marketing, va vula leswaku the event was not properly marketed, leswaku yi va yi marketing ya yona va ri a yi ri poor, leswi ni nga swi twisa swona lomu ni kha ni hlaya ti-post ta vanhu ka Facebook, Twitter, ni languta na ti-comment va lava nga comment, va vula ku a yi nga maketiwangi kahle, a yi nga dumangi ngopfu, hi leswi va nga vula swona so far. Kasi van'wani va vula ku ri va vule ku yini na va vule ku ri na yona ku organize-iwa yi nga organize-iwangi kahle, beside ku maketa, because ku maketa na ku organize swi fani. Va ri a yi nga, van'wani va ri a yi nga maketiwangi kahle, van'wani va ku a yi nga organize-iwangi kahle. Van'wani va complain hi timhaka ta stage, va ku stage lexiya xi nga xi fit ku va xi ri ka Phillip Peter Mokaba Stadium. And then one other thing ni nga xi twa va complain hi xona van'wani, va ku ri why the event was not really successful as leswi a va swi hleketise swona. Yona event, yes, it continued, but leswi vanhu, why vanhu va nga talanga? Va vuye va vulavula hi mhaka ya ndhawu, location, va khumba leswaku ku ri Polokwane yi le kule na Matsonga, hi leswi ni nga twa swona. Va ku ri laha Vatsonga va nga kona i kule na Polokwane, hambileswi va ka Xilumana va ofarile ku ta na mabazi ya mahala lama nga ta rhwala vanhu ku va ya le a Polokwane, va ri still i Polokwane hi le kule. Na mina ni vuye ni yi twisisa nyana ku va nga va hoxi, va ri i kule hi ku ri hambi vo ta hi ku rhwalela va ka mabazi, like lava mabazi, hambi vo ta hi ku rhwala vanhu, a ni tshembi ku va nga va rhwala vanhu vo hundza 4 5000. Kumbexani mhoni ku 5000 yi tele ngopfu, na 2000 swi nga endleka va nga swi koti. Why? Bazi rin'we, swi ya hi ku bazi ra njhani, man'wani ma rhwala 65, man'wani ma rhwala 75, and then mi ni byela ku va humesa mabazi yangani ku rhwala vanhu va 2000, va humesa mabazi mangani? And then va vulavule like stadium xa Peter Mokaba Stadium xi na capacity ya 46,000. Mabazi va kha like a ni tivi ku ya ta rhwala vanhu vangani. Va timovha na vona van'wani va ta swi kota, but loko hi twini va ri mathikithi ya xavisiwini, loko hi twi na president yi kha yi confirm ku ve ri mathikithi ya xavisiwini. Emasungulweni ku ve na van'wani, emasungulweni hi rhange hi twa ku ve ri 28,000 wa mathikithi ya Phillip ya xavisiwini, kun'wana hi twa va ku 23, kun'wana va ku 70%. Ni nga swi 70% ya 46 i tingani, mara loko no yi calculate kumbexani swi nga vuya ka mina va ni byela ku i tingani, mo hi vona. But emasungulweni hi rhange hi twa ku ri 75% wa mathikithi ya 70% wa mathikithi ya xavisiwile, which is 70% of 46,000, leswi vuyaku ka 32,200. Loko va za ku 70% ya mathikithi ya Phillip ya xavisiwile, swi vula ku yi vuya ka 32. And then xin'wana va nga xi nga tlhela xi rhanga va ku ve na ti-post va ku VIP yi xavisiwile, leswi vulaka ku mathikithi ya xaviwile, leswi ni nga swi twisa swona. Mara swa hlamarisa ku mathikithi loko za ya xaviwa ku ze ku fika ka vanhu vo 28, ku xaviwa mathikithi ya more than 20. 20,000 mara vanhu lava va ri lava va nga fiki na 5,000 swi vula yini? Swa hlamarisa nyana ku ri ku endleke njhani mathikithi ya va ya xaviwile but vanhu va nga fiki na nhlayo yeleyo. And then ni twe Benny Mayengani a vulavula hi a ri ka Thobela F_M namuntlha a vulavula hi ku ri mabazi lama nga yimisiwa leyi tanihileswi ni nga vula ku va ri ku na mabazi lama ya yimisiwile va ri mabazi lama nga yimisiwa leyi i 20 va ri ku yimisiwa mabazi ya 20 leyi. But ku na video yin'wana yi nga ku trend-eni ka Twitter leyi ni nga yi vona yi a ko va mabazi manharhu lama nga yimisiwa lama mina ni nga vona wona se ni nga tivi ku ku lo vo lo xuta manharhu ntsena kumbe njhani na. But so far mabazi va ri ka video ku huma mabazi lama hi nga ma vona i 3 lama nga yimisiwa Benny Mayengani u ri ku yimisiwe 20. So swi mhaka leyi yi le ku hlamariseni ya hlamarisa a ya ha swi twisisi kahle ku loyi a nga na ntiyiso wa kona hi wihi. Wun'wani ya khumba ku ri kumbexani Cassper Nyovest i xave mathikithi because va vulavula hi ku ri Cassper Nyovest na Benny Mayengani va na ti-issues when it comes to rito leri ra Phillip. Mi ta tsundzuka loko Benny Mayengani a hosta Phillip Giyani Stadium ku ve ku va na ku lwetana mayelana na ku tirhisiwa ka rito Phillip. Va vuye va holova nyana ku a ni swi tivi mo ni nga swi vuli ku holova mara ku vuye ku va na nkwetlembetano a na ha swi tivi ku swi helele kwini. So va ri va suspect-a kumbexani Cassper Nyovest u xave mathikithi lamaya just ku ri Benny a swi twa a ta twa ku ri vanhu va ta ya kasi mathikithi ya xave hi munhu wun'we. Mara hi nge yi tlhokovetseli ngopfu na yona a hi na vumbhoni na swona a hi na vumbhoni bya kona. Xin'wana ni nga xi twa i no lexi a ni lo xi twa ni swi vone hi lexi na mina ni vone ka Instagram na le ka Facebook page ya Benny Mayengani before event yi humelela ku na ti-video to hlaya laha van'wamabindzu kumbe ti-businessman business people va nga xava mathikithi lava van'wamabindzu vo tala lava a va ri ti-sponsors ta event ya Benny Mayengani Phillip Peter Mokaba Stadium. Vo tala va xave mathikithi yo tala swinene leswi va karhi va ku loko customer yi ta hi ta va hi kha hi nyika mathikithi loko munhu a xava movha hambi vo ti va ka Master Car sweswi a na ha va tsundzuki kahle mara ni ta va ni kha ni mi komba ku va vule ku ri va xave mathikithi vanhu lavaya. So loko va kha va xava swi ti komba na mathikithi yan'wani ya xaviwe hi yo tala ya xaviwe hi van'wamabindzu va karhi va ku va ta nyika ti-client ta vona loko sweswiya sweswiya sweswiya. But still swa hlamarisa ku ri mathikithi lamaya yo tala ya nga xaviwa why vanhu va nga fikangi nhlayo yo karhi na nhlayo leyi a yi vuriwa. So hi swin'wana swa leswi swi nga ku hlamariseni swinene swi hlamarisa swinene. And then one other thing un'wana i te ri hambi hi swona ni swi tivi lava yingiselaka Munghana Lonene va ta ni kaneta loko ku ri ku ni le ku hembeni a ni na vuthazi na swona. Wun'wana i te ri event leyi a yi nga advertise-iwi ka Munghana Lonene a ni nga tivi ku i ntiyiso ku fika kwini ve ri a yi nga advertise-iwi. So a hi redzi hi swin'wana swa leswi nga endleka. So but ku ve na lava va nga tiyisela va vuye va tiyisela va tiyisela va yimela event yi humelela because ti-gate vhele ti fanele ti pfula hi 12 event yi sungula hi 6. So hi 6 vo hlamala a yi pfuriwi gate 7 8 9 ku ze ku ba 10 van'wani va vuye va lan'wa va famba. Ku huma na ti-video to hlayahlaya vanhu va kha va kombisa ku hina ha famba but ku ve na lava nga vuya va tiyisela va sala va ku ri vona va ta vona hi swona ku swi helela kwini va nge luzi mali ya vona hi ndlela yaleyo. So ti-video ti va ti kha ti huma ku hlomuka yin'wani va kha va foda timovha ti kha ti famba va kha va blame na vaseketeri va va a va nga blame a va wun'wani video leyi ni nga yi vona ku swa boha vaseketeri va Mr Post va tsake njhani ni nga tivi ku ri va nga tsaka njhani hi ku hambi u va lubeta hambi njhani. But i video leyi ni nga yi vona a ri karhi a vulavula ku ri swa boha vaseketeri va Mr Post va tsakile. So i mhaka yin'wani ya hlamarisa yi hlamarisa swinene ya hlamarisa swinene ya chavisa. And then one other thing event yi ve yi continue-wa event yi ve yi continue-wa va vonini va Zodwa laha ku na video yin'wana hi n'wi vonile Zodwa na va D_J Tira na vanhu va ku fana na va na yena Benny Mayengani u ya xi vuya a ya perform-a kwale a stadium u vuya perform. But during the event ku na xin'wana xi nga hlamarisa vanhu a ni swi vonangi ku D_J a ni swi tivi ku D_J mani but D_J heyi loko vanhu va nga swi hleketelangi vo twa ku tlanga risimu ra Mr Post ra ndhambi le ka Phillip Peter Mokaba Stadium. DJ yi tlanga risimu leriyani ra Mr Post ra ndhambi van'wani va vuye va sungula ku hlamala but mina swi ni hlamarisa ngopfu what I know i ku ri mina ni tiva beef ya Mr Post na Benny Mayengani yi herile hi ku ni twa va ku yi herile ni nga tivi loko ku ri hi ku a yi helanga but anyway swona swi khomisa tingana leswiya swa ku ri attendance yi va hansi hi ndlela liyani swi swa vava swa vava kambe van'wani va vaseketeri ni tsakisiwa hi ti-supporters ta Benny Mayengani ti-fans ta yena va le ku n'wi hlohloteleni na ku n'wi khensisa na ku n'wi khongotela ku ri mhangu leyi nga humelela hambi switetano munhu loko a rhetile a nga hlekiwi mo ni nga vuli ku rheta futhi ni tirhise rito ro hoxeka ngopfu loko swin'wana swi nga fambangi kahle ka munhu a nga hlekiwi va karhi va n'wi chavelela va ri karhi va ku no president hi na n'wina forward we go va karhi va ku go Benny go va karhi va n'wi chavelela va karhi va ku hi nga n'wi hleki a swi hlekisi leswiya swa vava hi ku ri swi veka hina Vatsonga a mepeni so mi ta tsundzuka mo hi nga hina a hi biased a hi yimi na munhu a hi hlekuli munhu mara leswiwani swa vava hi ku ri ka Twitter yi trend-e ngopfu va ri karhi va hlekula lavo hlekula un'wana i vule hi yexe ku yena u tsakile loko fill-up yi nga endlekanga a vula hi yexe na mina ni sale ni chuhile a vula ku yena wa tsaka swa n'wi tsakisa swinene ni hlamala ku impela n'wana wa munhu a hleka n'wana wa munhu un'wana ke. Anyway hina swo tala a hi na feedback but hi ku famba ka nkarhi swi ta tiveka kahle kahle mara i ncini xi nga kokela ku ku nga tali ha swi twa va ri va ANC va na ku nghenelela mara ni nga tivi ku ri hi swona swilo leswi swa ku va ANC hi vona a hi na vumbhoni bya kona kahle kahle a ku na vumbhoni bya ku ri i va mani va sabotage-aku but besides yo sabotage besides yaleyo va yi vulaku na vanhu mathikithi wona ya xavisiwile but swi tikomba nga ku vo tala va nga ha ri prepared ku ya leswi tani ni vulaka ni nge ndhawu swi tikomba nga ku yi ve na effect ka ku va ku nga tali le a Polokwane un'wani kasi before event yi humelela Polokwane ku ve na laha nga pull out Doctor Sithole ni nga tivi loko mi tiva artist leyi artist leyi va nge Doctor Sithole I think a ku ri Thursday loko yi release post ka Facebook yi ku ri yona yi pull out ka event leyi hi ku a na yona yi rhambiwile ku yi ta va yi ri kona ka event ya fill up so yona yi vuye yi pull out yi ku no yi nge continue yi ende a yo zonda Benny kumbe njhani mara swi tikomba nga ku ve swi tikomba nga ku ve na nkwetlembetano exikarhi ka ti-artist na ti-organizers se loko ni zama ku landzelerisa mhaka ya kona swi tikomba nga ku ri very. Ti-organizers ta Phillip Peter Mokaba Stadium va tekela tinqambi kumbe ti-artist ta Matsonga ehansi. Hi leswi swin'wana swa leswi ni nga swi twa loko va karhi va vulavula hi swona, va ri karhi va vulavula va lava nga vulavula. But anyway ni lava ku congratulate na ku khensisa ti-supporters kumbe ti-fans ta Benny Mayengani ka leswi va nga like va le ku n'wi hlohloteleni. No, nothing should stop you, swi nga ku yimisi leswi. Van'wani va ku ndlopfu a yi fi hi rimbambu rin'we, so a rezi mi nge ni nga hlayi to tala, ni tsema kwala. Inkomu. Lexi n'wina mi nga xi endlaku, mi nga rivali ku subscribe na ku rhamba van'wani va ta subscribe eka channel ya Xitatwala Productions. Ma swi tiva ku hina va ka Xitatwala Productions, we do the things that must be done to make things possible. Hi tirhisa sweswo, hi endla leswi faneleke swi endliwa ku kota ku endla swilo swi koteka. So n'wina mo subscribe, mi rhamba na van'wani va ta subscribe. Hi khensa ngopfu, kambe loko ti-event ta Matsonga ti humelela, a hi support-eni, a hi support-aneni. Ni nge ni yi tsema kwala. Inkomu.